Yaꞈ nyi awˬ le, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hk'aw chi k'oˆ e ve g'uiˬ hk'aˇ k'oˍ a le, yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'a teˇ htaiꞈ fawˉ nuˬ ve a, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ le, awˬ hk'aw kaꞈ chi k'oˆ e le. Yoˬ le, haˉ k'ai, faˆ yehˉ hk'e le, awˬ hk'aw g'a gu toˇ ve mehˍ. Faˆ hpiˇ hk'e le. Faˆ hpiˇ hk'e le, awˬ hk'aw g'a gu toˇ ve mehˍ le, faˆ hpiˇ hk'e le le. Le, OK, daˇ le. Yaꞈ nyi awˬ le, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve awˬ te awˬ ca guˇ la ve le. Hk'e le Hpaˍ chawˇ, ngaˬ yaˇ miˇ sheh k'ai chehˇ ve mehˍ. Yaˇ miˇ diˇ sheh oˬ, cawˬ paˉ kaꞈ hpfuhˇ a nyi shehˍ e le, ngaˬ yaˇ miˇ diˇ sheh sheh k'ai chehˇ ve. Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ g'uiˬ hk'aˇ chi k'oˆ e ve law le, hk'aˬ paˆ k'awꞈ k'ai laˇ ngaˬ yaˇ. Chaw k'ai ve nawˬ shu. ทางนี้ว่ะลูก ทำไมมีรูนิดเดียวอ่ะ ไป เหรอคะ โอ้ ไม่ต้องขึ้นบันได โอ๊ย ใช่ค่ะ ต้องเดินคนเดียวนะคะ ไป อันนี้คือผาช่อนะคะ G'uiˬ hk'aˇ k'oꞈ e, g'uiˬ hk'aˇ k'oꞈ e chi k'oˆ e ve saˉ laˇ. Nawˬ mehˆ vaiˇ jaˇ neˬ. Ngaˬ kaꞈ lo a heˆ. Please take picture for me. Please. Eˬ, a maˇ dawˬ ve nawˬ. Go, go. Go, go. ไป let's go. ซาร่า เธอจะติดลูก นิชาเก่งมากเลยอ่ะ ดู ถ่ายนิชาสิ โอ้โห เก่งมากเลยนิชา เด็กน้อย โอ้ย จราจร จราจรติดขัดแล้ว ผาช่อนะคะ ผาช่อ ผาช่อก็คือแบบนี้เองนะคะ สวยงามมาก Daꞈ jaˇ law, ผาช่อ k'oˆ ve le. Daꞈ jaˇ law mehˍ. Heˍ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ ธรรมชาติ cawˬ tawˆ la ve ceˇ. ผาช่อ k'oˆ ve ceˇ le. ธรรมชาติล้วนๆ สวยมากเลยใช่ไหมคะ คนไหนชื่อมิลา อยู่ข้างบนค่ะ เหรอ โอ้โห นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ โอ้โห สวยงาม โอ้ ฮัลโหลแม่ เล่ เล่ โถ่ Ha taˆ e mehˍ, ha taˆ e mehˍ. โทษ daꞈ jaˇ law. ที่นี่ไม่เห็นใช่ไหม เห็นไหม น่ามาถ่ายรูปสิคะลูก ไปถ่ายรูปก่อน Eˬ mehˍ, ngaˬ video ถ่าย ve mehˍ. ยืนแล้ว Yaꞈ nyi awˬ le, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ hk'aw chi k'oˆ e ve g'uiˬ hk'aˇ k'oˍ a le, yaꞈ k'aw juˇ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ le. Hk'a teˇ htaiꞈ fawˉ nuˬ ve a, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve ceˇ le, awˬ hk'aw kaꞈ chi k'oˆ e le. Yoˬ le, haˉ k'ai, faˆ yehˉ hk'e le, awˬ hk'aw g'a gu toˇ ve mehˍ. Faˆ hpiˇ hk'e le. Faˆ hpiˇ hk'e le, awˬ hk'aw g'a gu toˇ ve mehˍ le. Faˆ hpiˇ hk'e le le. Le, OK, daˇ le. Yaꞈ nyi awˬ le, Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve awˬ te awˬ ca guˇ la ve le. Hk'e le Hpaˍ chawˇ, ngaˬ yaˇ miˇ sheh k'ai chehˇ ve mehˍ. Yaˇ miˇ diˇ sheh oˬ, cawˬ paˉ kaꞈ hpfuhˇ a nyi shehˍ e le, ngaˬ yaˇ miˇ diˇ sheh sheh k'ai chehˇ ve. Hpaˍ chawˇ k'oˆ ve chaw, yaꞈ k'aw k'ai kuiˬ g'uiˬ hk'aˇ chi k'oˆ e ve law le, hk'aˬ paˆ k'awꞈ k'ai laˇ ngaˬ yaˇ. Chaw k'ai ve nawˬ shu. ทางนี้ว่ะลูก ทำไมมีรูนิดเดียวอ่ะ ไป เหรอคะ โอ้ ไม่ต้องขึ้นบันได โอ๊ย ใช่ค่ะ ต้องเดินคนเดียวนะคะ ไป อันนี้คือผาช่อนะคะ G'uiˬ hk'aˇ k'oꞈ e, g'uiˬ hk'aˇ k'oꞈ e chi k'oˆ e ve saˉ laˇ. Nawˬ mehˆ vaiˇ jaˇ neˬ. Ngaˬ kaꞈ lo a heˆ. Please take picture for me. Please. Eˬ, a maˇ dawˬ ve nawˬ. Go, go. Go, go. Bye. Let's go. ซาร่า เธอจะติดรูป นิชาเก่งมากเลยอะ ดู ถ่ายนิชาสิ โอ้โห เก่งมากเลยนิชา เด็กน้อย โอ้ย จราจร จราจรติดขัดแล้ว ผาช่อนะคะ ผาช่อ ผาช่อก็คือแบบนี้เองนะคะ สวยงามมาก Daꞈ jaˇ lawˬ, ผาช่อ k'oˆ ve le. Daꞈ jaˇ lawˬ mehˍ. Heˍ le, yawˇ hk'aˇ yawˇ ธรรมชาติ cawˬ tawˆ la ve ceˇ. ผาช่อ k'oˆ ve ceˇ le. ธรรมชาติล้วนๆ สวยมากเลยใช่ไหมคะ คนไหนชื่อมิลา อยู่ข้างบนค่ะ เหรอ โอ้โห นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ โอ้โห สวยงาม โอ้ ฮัลโหลแม่ เล่ เล่ โธ่ Haˉ taˆ e mehˍ, haˉ taˆ e mehˍ. โธ่ daꞈ jaˇ lawˬ. ที่นี่ไม่เห็นใช่ไหม เห็นไหม แล้วมันถ่ายรูปสิคะลูก ไปถ่ายรูปก่อน แล้วมานี่นี่มานู่น Eˬ mehˍ, ngaˬ video ถ่าย ve mehˍ. ยืนแล้ว แล้วซาร่าเอาเท้าข้างลูก เดี๋ยวถูกน้องลูก